Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom me nkauj muam kwv tij phooj ywg, tsoom mloog uas hlub hmov tshua txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no rov qab muaj lub sij hawm no los ntsib nej cov niam cov txiv tsoom nkauj muam kwv tij sawv daws dua ib zaug ntxiv dua thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv tsoom nkauj muam kwv tij phooj ywg tsoom mloog txhua txhua leej txhua tus, nej sawv daws los puav leej ntsib tau txais txoj me kev noj qab nyob zoo. Xws li zaj kuv yuav muab coj los tham nyob rau hnub no kuj yog kuv yuav rov qab los tham txog ntawm zaj dab neeg uas muaj npe tias Tub Ntsuag Tuag Nco Ntsoov ntu peb txuas ntxiv rau peb sawv daws mloog. Es kuv coj caw yaum tag nrho nej cov niam cov txiv tsoom nkauj muam kwv tij phooj ywg tsoom mloog txhua txhua leej txhua tus, nej sawv daws ho sib cog rub siab ntev los nrog kuv koom nyob li zaj no ua ke mus li ib nyuag pliag txuas ntxiv tom ntej no. Saib nyob li ncua peb no thaum lub sij hawm pib mus txog rau pob thaum xaus ho yuav tu siab los kua muag npaum li cas. Npauj Nyiag coj Tub Xwm nkawd ob tug me nyuam rov qab los mus raws dab laug los mus nrog niam tais lawv nyob, ua lub neej kho siab khuav txom txom nyem kawg nkaus. Txij li thaum Npauj Nyiag coj kiag nws ob tug me nyuam los mus dhau lawm xwb, ces tus txiv ntxawm Tshuav Pov thiab nws tus tub Tsav lawv thiaj li txawm sib sab laj. Ces Tsav los kuj yog ib tug niag uas muaj ntsis phem nraug tsis tshua txawj hais lus kom deev hluas nkauj siab, tham hluas nkauj txog qhov twg los luag tej ntxhais yeej tsis nyiam li. Lawv sib sab laj thiaj li sib tuav tswv yim hais tias yuav tuaj mus tos Tub Xwm tus poj niam uas yog Npauj Nyiag no rov qab los tsev, es yuav muab coj los mus txis rau Tsav. Thaum lawv sib sab laj tag li no, ces lawv tus txiv ntxawm Tshuav Pov no thiaj li txawm tuaj mus sab laj rau lawv cov kwv tij tag. Ces lawv sawv daws thiaj li txawm hais tias tsis tshuav leej twg lawm, tsuas tshuav tus txiv ntxawm Tshuav Pov no lawv lawm xwb. Hlub hlub Tub Xwm nkawd ob tug me nyuam kawg, ces cia rov qab mus tos los txog tsev es ho muab txis rau Tub Tsav. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv cov kwv cov tij sawv daws lawv yeej tsis tau paub lub paus lub ntsis hais tias ua li qhov Tub Xwm tuag ntawd yog Tub Xwm tuag Tub Xwm, los yog muaj neeg tua Tub Xwm pov tseg. Lawv sawv daws yeej tsis tau paub txog tej teeb meem no. Lawv sib sab laj tag ces cov kwv tij lawv sawv daws thiaj li txawm nrhiav ob tug uas paub tab paub kab li kev cai nrog lawv tus txiv ntxawm Tshuav Pov no rov qab tuaj mus tos Npauj Nyiag. Thaum tuaj mus txog rau pob tom Npauj Nyiag lawv zos, rov tuaj mus nrog Npauj Nyiag niam los mus rau cov dab laug lawv tham, ces lawv thiaj li txawm hais tias lawv tus tub tsis nyob lawm xwb tab sis tseem tshuav kwv tshuav tij, hmab tsis tau tu hluav tsis tau pluam. Ces lawv cov kwv tij tej zaum yuav tsis pub Npauj Nyiag lawv cov niam tub rov qab los mus nyob dai neej dai tsav txom txom nyem li ntawd, es yuav rov qab tos Npauj Nyiag rov los nrog lawv nyob. Tseem tshuav tej kwv tseem tshuav tej tij, lawv kuj ho txawm yuav rov qab nrhiav dua ib lub neej rau Npauj Nyiag. Nyob rau lub sij hawm ntawd lawv tuaj mus thov tag tuaj mus hais li no, ces cov dab laug los mus rau niam tais lawv los kuj tsis pom qab ua li cas, vim rau qhov peb Hmoob txoj kab li kev cai yeej coj li no lawm. Lub sij hawm ntawd Npauj Nyiag tsis kam rov qab los mus, tab sis Npauj Nyiag ib tug nus kuj txawm rau Npauj Nyiag hais tias yawm yij yeej tsis nyob lawm tiag tab sis tseem tshuav tej niam hlob txiv ntxawm, tshuav lawv cov kwv cov tij zoo li lawv tseem tuav lub qab hluas thiab. Es neb ho rov qab mus sib tham kom nkag siab yuav rov qab los los nej cov niam tub mam li rov qab los. Lub sij hawm ntawd Npauj Nyiag ib tug nus los hais li no, ces Npauj Nyiag quaj quaj tsis pom qab ua li cas, ces Npauj Nyiag thiaj li txawm ua ib siab rov qab nrog tus txiv ntxawm Tshuav Pov no lawv rov qab los tsev, rov qab los nyob rau ntawm Npauj Nyiag lawv lub tsev. Thaum rov los txog tsev rov los pom Tub Xwm nkawd tej chaw nyob chaw pw nphob xuav, mas Npauj Nyiag yeej quaj twb ywm tu tu siab kawg nkaus. Los txog ntua hnub ntawd tsaus ntuj xwb, ces tus txiv ntxawm Tshuav Pov no thiaj li txawm hais tag nrho lawv cov kwv tij tuaj mus sib sab laj. Ces lawv thiaj li txawm hais tias lawv pab niam tub los txom txom nyem, tsis muaj tus txiv lawm, ces cia muab txis rau tus txiv ntxawm Tshuav Pov no tus tub Tsav, es nws ho los mus tuav nkawd lub neej txuas ntxiv, vim rau qhov tias yeej tsis muaj leej twg lawm. Yog yuav tso Npauj Nyiag lawv cov niam tub mus rau tom ntej nyob tsam ib pliag ho mus tau ib tug tsis hlub lawv cov niam tub thiab, thaum no lawv haj yam yuav ntsib ib lub neej txom nyem. Nyob rau lub sij hawm ntawd cov kwv cov tij muab Npauj Nyiag txis rau tus txiv ntxawm Tshuav Pov no tus tub Tsav, ces Npauj Nyiag lawv yeej tsis kam yuav vim rau qhov tias yav tag los twb yeej ua muaj ntau tsav ntau yam uas Npauj Nyiag ntseeg tsis tau lawv tsev neeg no siab li lawm. Tab sis thaum ntawd lawv cov kwv cov tij, tej laus neeg tej coj noj coj ua, mas lawv yeej hais nias qees kom cia li yuav ib yam li lawv hais xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd los mus coj tus txiv ntxawm Tshuas Pov no tus tub Tsav los txog. Lawv los mus nug Tsav mas Tsav yeej ua txuj ua tus tsis kam yuav, Tsav ua txuj ua tus tsis nyiam tsis xav yuav li. Tab sis qhov tseeb tiag mas Tsav thiab Tsav txiv uas yog tus txiv ntxawm Tshuas Pov no lawv yeej sib tuav tswv yim zoo zoo ua ntej lawm. Ces Tsav tsis kam yuav ces cov kwv cov tij lawv sawv daws thiab Tsav txiv uas yog tus txiv ntxawm Tshuas Pov no thiaj li txawm yuam qees hais tias kom Tsav cia li yuav xwb, vim rau qhov lawv cov niam cov txiv los twb yeej pom zoo li no tag lawm. Txawm Tsav yuav mus nrhiav yuav dua ib tug tom ntej los yeej tsis muaj ib tug yuav kom zoo ib yam li Npauj Nyiag. Vim Npauj Nyiag yog lawv tus nyab ib txwm los nrog lawv nyob, lawv yeej paub Npauj Nyiag lub siab thiab Npauj Nyiag yog ib tug nyab uas coj zoo thiab nquag tshaj plaws. Lawv cov kwv cov tij, cov coj noj coj ua, tej laus neeg lawv sawv daws kuj txawm hais li no rau Tsav. Thaum ntawd ces Tsav txiv uas yog Tshuas Pov no thiaj li txawm los mus yuam kiag Tsav, kom Tsav cia li los mus pe Npauj Nyiag, es lawv yuav muab nkawd txim ua txij ua nkawm. Lub sij hawm ntawd ces Tsav thiaj li txawm los mus pe Npauj Nyiag, los mus lav los mus ris, yuav los mus tuav nkawd lub neej txuas ntxiv. Thaum uas Tsav los mus pe kiag, ces Npauj Nyiag yeej quaj tu siab nrho hais tias Npauj Nyiag thiab Tub Xwm nkawd lub neej, nkawd txoj me kev niam txiv txawm yuav los tag txij li ntawd lawm xwb. Txij li yav ntawd los mus ces Npauj Nyiag nim yuav nrog dua ib tug neeg tshiab ua lub neej. Txhua txhua hmo los Npauj Nyiag nim yuav nrog dua ib tug neeg tshiab pw uas tsis yog Tub Xwm. Npauj Nyiag xav li no mas Npauj Nyiag yeej quaj tu siab tshaj plaws. Tig rov qab los mus saib nkawd ob tug me nyuam, los Npauj Nyiag nkawd ob tug niag me nyuam tseem yau yau ruam ruam twb tsis paub dab tsi. Ho tig los mus saib Tsav tus niag uas tseem tab tom pe nrawv nris, tus uas lawv hais tias yog yus tus niag txiv, los twb tsis zoo ib yam li Tub Xwm. Xyov lawv lub neej tom ntej es yuav txom nyem npaum li cas, xyov nkawd ob tug me tub loj tuaj es yuav tu siab npaum li twg rau lawv lub neej. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas Npauj Nyiag yeej quaj quaj tu tu siab los tsis pom qab ua zaj twg. Thaum uas Tsav pe tag ces Tsav niam Tsav txiv uas yog Tshuas Pov thiab Tshuas Pov tus poj niam nkawd thiaj li txawm mus ntes tau ib tug npua thiab ntes tau ib khub qaib coj los mus tua muab nkawd txim ua txij ua nkawm. Hu tag nrho neeg zej zog tuaj mus khi ib leeg ib txoj hlua, foom koob hmoov pov rau nkawd lub neej. Nyob rau hmo ntawd lawv kuj noj nqaij haus dej haus cawv qaug qaug ib hmos nkaus. Tawm los mus rau hnub tom qab hnub ntawd ces lawv thiaj li txawm sawv daws tuaj mus sau Npauj Nyiag tej nyuag khoom vaj khoom tsev, tej nyuag lauj kaub tais diav rov qab los mus nrog tus txiv ntxawm Tshuas Pov no lawv tsev neeg nyob dua. Thaum lawv tuaj mus txog tuaj mus sau Npauj Nyiag nkawd tej khoom vaj khoom tsev, Npauj Nyiag rov qab tuaj mus pom Tub Xwm tej nyuag khaub ris khaub tsho qub qub khuam nyob rau ntawm tej tog tsev, mas Npauj Nyiag quaj quaj tas zog zoo nkaus tseem pom Tub Xwm zem zuag nyob rau ntawm tej hais lus luag nyav rau Npauj Nyiag. Npauj Nyiag lawv sawv daws lam tuaj mus sau sau tej khoom tag rov qab los mus rau tim tus txiv ntxawm Tshuas Pov no lawv tsev, mas Npauj Nyiag yeej mob siab dua rhe. Tag kis ntawd sau khoom tag los txog, los noj me ntsis tshais tag, ces Npauj Nyiag thiaj li txawm coj Npauj Nyiag nkawd ob tug me nyuam tuaj mus rau pog tim Tub Xwm ntxa, tuaj mus quaj quaj sawv seev hu hu Tub Xwm, tuaj mus qhia txhua tsav txhua yam rau Tub Xwm hais tias lawv muab Npauj Nyiag txi rau Tsav lawm. Npauj Nyiag coj ob tug me nyuam nqa tau ib nyuag qhov mov tuaj mus tso rau ntawm ntxa tuaj mus quaj quaj txaus, ces Npauj Nyiag mam li rov qab coj nkawd ob tug me nyuam rov los tsev lawm. Tawm los mus rau hnub tom qab tag kis ntawd sawv ntxov, ces tus txiv ntxawm Tshuas Pov thiab nws tus poj niam uas yog niam pog txiv yawg nkawd thiaj li txawm hais rau Npauj Nyiag lawv cov niam tub hais tias txij li yav ntawd mus ces tsis pub lawv tuaj mus saib Tub Xwm lub ntxa, thiab tsis pub lawv tuaj mus nyob rau tim lawv lub khaub tsev tid li lawm. Txawm yog hais tias tuaj mus ncig ib pliag, tuaj mus saib li ib pliag rov qab los xwb los yeej tsis pub lawv tuaj mus saib, vim rau qhov hais tias Npauj Nyiag lawv twb mus nrog Npauj Nyiag dab laug lawv nyob tau li ib nyuag ntu, ces lawv twb muab kaw qhov rooj cia tseg tau ntev ntev lawm. Tshuas Pov nkawd ob me niam txiv kuj txawm hais li no tag rau Npauj Nyiag, ces Npauj Nyiag los kuj tsis pom qab yuav hais li cas rau nkawd. Ces Npauj Nyiag kuj txawm hais tias ua li ntawd los mas, txij no mus es peb mam li tsis mus lawm. Lub ncauj lam teb li ntawd tag rau nkawd ob tug ua niam ua txiv xwb los zoo nkaus lub siab yeej mob tsheej zaj. Txij li yav ntawd los mus los Npauj Nyiag yeej niaj hnub rov qab tuaj mus cheb tuaj mus tu Npauj Nyiag nkawd lub tsev. Ces ob thaum ntawd ces Tsav kuj txawm cia li pib ua phem zuj zus rau Npauj Nyiag. Tsav cia li tsis xav hlub Npauj Nyiag li lawm, ntshe yog Tsav khib Tsav thiaj li txawm ua li ntawd. Txij li yav ntawd los mus yuav mus liaj mus teb los Tsav yeej tsis tos, yeej tsis pab ev ib tug me nyuam, Tsav ces yeej mus nquas li lawm xwb. Npauj Nyiag npaj npaj tau su tag los tseem tshuav ob niag me nyuam thiab. Ces Npauj Nyiag yuav tau tuav ib tug tes ho muab ib tug caij rau nraum xwb qwb, es maj mam ev ob tug me nyuam tuaj mus rau nram teb. Ho tej tag kis ces muab tus me dai ev rau ntawm xub ntiag, ho ev lub kawm mos su nyob rau tom nrab qaum, ces mam li tuaj mus rau nram teb lawm xwb. Tuaj mus ua teb tsaus ntuj rov qab los mus tsev, los tsav ces nws yeej khiav nws los ua ntej li lawm, yeej tsis tos Npauj Nyiag lawv pab niam tub li. Npauj Nyiag yuav los mus tsev yuav los nquas, lawv nyob tsam ib pliag ces lawv ho yuav cem Npauj Nyiag thiab. Ces Npauj Nyiag yuav tau mus thov kav tsawb de zaub npua kom tau ib kawg nra mam li rov qab los mus tsev, los tseem yuav dai ob tug me nyuam coj ob tug me nyuam los tsev li thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas Npauj Nyiag haj yam nco Tub Xwm. Yog hais tias Tub Xwm tseem nyob ntshe Npauj Nyiag twb yuav tsis ntsib kev txom nyem npaum li ntawd. Ua teb tsaus ntuj ntshe Tub Xwm twb yuav ua tus ev nra, Npauj Nyiag mam li ua tus coj me nyuam los xwb. Npauj Nyiag yim xav ces ua rau Npauj Nyiag yim nco, Npauj Nyiag yim xav ces ua rau Npauj Nyiag yim kho siab xwb. Tig rov qab los mus saib ob tug me nyuam los khaub hlab hnyo ruam ruam qauj twb tsis paub dab tsi. Npauj Nyiag quaj quaj tas zog txhua txhua hnub mus liaj mus teb, ces Npauj Nyiag yeej kho siab zim seev ua ib mus lawm xwb, tsis paub tias xyov lub neej tom ntej es yuav zoo li cas. Txij li yav ntawd los mus mas Npauj Nyiag lub neej haj yam tu siab, lawv pab me niam tub mas haj yam ntsib kev txom nyem. Los mus tau li ib ntus ntawd, Tsav hais Npauj Nyiag npaum li cas los Npauj Nyiag yeej tsis yuav ib yam li Tsav hais. Tsav tsis pub Npauj Nyiag tuaj mus tu Npauj Nyiag nkawd lub khaub tsev. Los txhua txhua tag kis ces Npauj Nyiag yeej cuab tib ntxo tuaj mus cheb tsuag tsuag ntawm tej qhov rooj los mus cheb rau tej vaj tej tsev du lug, ces Npauj Nyiag mam li rov qab los tsev los mus ua tshais noj ces mam li ho tuaj mus teb lawm xwb. Tsav hais Npauj Nyiag npaum li cas los Npauj Nyiag yeej tsis yuav Tsav hais. Tsav hais tag los Npauj Nyiag yeej ua li qub xwb. Thaum ntawd Tsav xav hais tias Tsav yuav tuaj mus muab nkawd lub niag tsev ntawd hlawv pov tseg, los twb ho tsis tau muab Tub Xwm tso plig li thiab. Yog hais tias muab hlawv tag lawm ces yuav tau los mus tso plig rau ntawm Tsav lawv tsev ntawd, ua li ntawd ntshe yuav tsis zoo nkauj. Tsav xav npaum li cas los nyuaj, xav li cas los nyuaj ces Tsav thiaj li txawm los mus hais rau Tsav niam thiab Tsav txiv nkawd hais tias nyuaj nyuaj siab tas zog. Tsav hais Npauj Nyiag npaum li cas los Npauj Nyiag tsis yuav li. Npauj Nyiag yeej niaj hnub tuaj mus tu Npauj Nyiag nkawd lub tsev xwb. Ces cia nkawd ua niam ua txiv ho hais Npauj Nyiag ib lwm, thiab tsis tag li ntawd los nyob li ntawm Tub Xwm los twb tsis tau muab tso plig, ces cia muab tso plig tsuag tsuag kom tag, es yuav muab nkawd lub niag tsev ntawd hlawv, txaus hlawv los hlawv, txaus rhuav ces yuav muab rhuav, es tsis pub Npauj Nyiag yuav niaj hnub tuaj mus tu nkawd lub tsev li ntawd lawm. Tsav los mus sab laj rau Tsav niam thiab Tsav txiv nkawd tag ces nkawd thiaj li txawm hais Npauj Nyiag ib lwm, thiab nkawd thiaj li txawm hais rau Npauj Nyiag hais tias twb ntev ntev lawm, ces cia muab Tub Xwm tso plig mus es kom Tub Xwm thiaj li tau ib txoj kev zoo taug thiaj li tau kev mus thawj thiab. Nkawd hais Npauj Nyiag tag los Npauj Nyiag tsis kam li thiab. Ces ob tsis pom qab ua li cas lauj, nyuaj nyuaj siab, ces thiaj li txawm mus sab laj rau cov kwv tij lawv tag. Ces lawv sawv daws thiaj li txawm hais tias twb ntev ntev lawm, yog yuav tso plig ces tso xwb los mas, txawm yog Npauj Nyiag tsis kam los nej twb yog niam yog txiv ces nej cia li ua nej tsuag tsuag xwb. Thaum no kwv tij lawv sawv daws hais li no, ces Tshuas Pov thiab Tshuas Pov poj niam los mus rau nkawd tus tub Tsav lawv sawv daws thiaj li txawm ua lawv xwm. Lawv thiaj li txawm muab Tub Xwm tso plig. Nyob rau lub sij hawm ntawd Npauj Nyiag tsis kam los lawv hais tias ua kom tag es nws thiaj li tau kev mus thawj thiab. Npauj Nyiag los yeej quaj quaj tsis pub lawv ua li ntawd los lawv sawv daws sib koom ua lawm. Ces Npauj Nyiag los tsis pom qab ua li cas, yus ib leeg yeej cheem tsis tau lawv sawv daws, ces Npauj Nyiag kuj txawm tsum. Lawv muab Tub Xwm tso tsuag tsuag plig tag los mus tau kiag li ob hnub ntawd xwb, ces Tsav kuj txawm tuaj mus muab nkawd lub niag khaub tsev hlawv kub hnyiab tag. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas Npauj Nyiag los yeej chim chim kawg nkaus los ua tsis tau li cas, ces Npauj Nyiag thiaj li txawm ua ib siab. Txij li thaum ntawd los mus ces Npauj Nyiag thiaj li tsis tau tuaj mus tu nkawd lub tsev. Ntev ntev tuaj mus quaj ib lwm, tuaj mus saib nkawd lub niag quav tsev ib lwm rov qab los mus tsev lawm xwb. Dhau qhov ntawd los mus ces zoo nkaus Tsav thiaj li mam ho hlub Npauj Nyiag zuj zus los mus. Ces Tsav thiab Npauj Nyiag nkawd twb sib yuav nyob ua ke twb los mus tau li ob lub xyoos, ces nkawd mam li tawm tsev nkawd mus nyob nkawd lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd los nkawd yeej tsis tau muaj ib tug me nyuam li. Tsav nkawd los mus nyob nkawd twb tau li ib tog xyoo ntawd lawm, ces Tsav thiaj li mam ho tig los mus nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj ua neeb ua yaig kho, thiab ho fiv lawv muab tshuaj ntsuab tuaj mus pab ntxiv rau. Ces Npauj Nyiag thiaj li mam ho los mus muaj Tsav ib tug me nyuam. Thaum ntawd ces Tsav thiaj li ho txawm hlub hlub Npauj Nyiag tas zog, hlub ib yam nkaus li thaum i Tub Xwm hlub Npauj Nyiag lawm thiab ntag. Ces txij li yav ntawd los mus Npauj Nyiag thiaj li ho txawm tsis tshua tu siab, tsis tshua ntsib kev txom nyem pes tsawg lawm. Npauj Nyiag muab Tsav tus me nyuam no los mus txwm cuaj lub hlis los mus yug tau los ces kuj yog ib tug me nyuam tub pham pham ntxim ntxim hlub kawg nkaus. Thaum ntawd mas Tsav zoo zoo siab tas zog. Ces Tsav thiaj li ho txawm xaiv tau ib lub npe coj los mus tis rau nkawd tus me tub no hu ua Cim Xeeb. Tab sis thaum uas nkawd tus me tub no yug tau los ces kuj ho txawm muaj ib qho tsuas dub nciab nyob kiag rau ntawm hauv siab. Kuj tsis paub hais tias qhov ntawd yog qhov kev chim es cim nyob rau tiam tag los rov qab los mus thawj thiab xwb los lawv tsis paub. Tab sis luag tej laus mas hais tias yog paub dab pog ntaus nkaj no xwb na. Ces thaum uas nkawd tus me tub Cim Xeeb no tseem yau es tseem nyob nruab hlis ntawd, mas zoo nkaus nws kuj ho kiab kiab pw tsaug tsaug zog yeej tsis quaj taug. Tab sis los mus txog ntua rau thaum uas puv hli kiag ntawd es nkawd ua thab neeb kho puv hli tag ntawd kiag xwb, ces txij li yav ntawd los mus ces nkawd tus me tub Cim Xeeb no ces yeej quaj yav hmo ntuj mas quaj ib hmo los quaj, yeej tsis tsaug zog li. Nkawd me niam txiv ces sib hloov nto ntxias, koj nchos ib pliag kuv nchos ib pliag. Tab sis yog hais tias tsav los mus txais nkaus ncho thaum twg, mas nws haj yam quaj npaum nkaus li tsav muaj ib tug koob nkaug nws tas li, los yog hais tias nws tsis nyiam tsav es nws quaj tas li. Ces nkawd ob niam txiv mas yeej sib hloov nto ncho li no ib hmo ib hmo nkaus, yeej tsis tau pw li. Yav nruab hnub noj tsuag tsuag tshais tag, tsav mus kiag hauj lwm lawm, nkawd ob me niam tub nyob rau hauv tsev. Ces nws kuj txawm pw tsaug zog tib tug me kiab kiab ho yeej tsis quaj ib hnub. Thaum twg tshaib plab mam li quaj txuj txwv ces muab mis rau noj ces ntsiag lawm, tsaug zog lawm xwb. Tsaus ntuj kiag noj hmo tag nce kiag chaw pw xwb ces tab quaj ib hmo los quaj li lauj. Ua rau nkawd ob me niam txiv mas yeej tsis tau zoo pw ib hmo ib hmo li. Tsav los tsav ho hlub hlub nkawd tus me tub no tas zog thiab, ces tsav mus nrhiav neeg tuaj ua neeb ua yaig saib ua neeb ua yaig kho tag rau los yeej zoo nws li qub li, yeej tsis chwv tsis raug. Tsav tawm rooj plaws mus ib txoj kev twg lawm ces nws yeej pw nws tsaug zog li tsaug zog. Tsav los mus txog ntua ntawm lub qhov rooj yuav los mus tsev xwb ces nws yeej quaj tsa suab hlo npaum nkaus li tsav coj ib tug niag dab nrog tsav los. Ces ob yav ntawd los mus tus tod hais tias tim qhov tod mus ua li tod los tsis chwv tsis raug. Tus tod hais tias yuav yuav niam qhuav txiv qhuav kom nrhiav niam qhuav txiv qhuav rau, nrhiav niam qhuav txiv qhuav rau los tsis chwv tsis raug, nws yeej zoo nws li qub. Muab plhws taub hau rau tua tsheej tug nyuj hu plig los yeej tsis chwv tsis raug xyov yog tim dab tsi li lawm. Nkawd ob niam txiv ces tws kev tag, tsis pom qab ua li cas, es tsheej ntshua ntawd los mus thov nkawd tus me tub no los yeej tsis chwv tsis raug, yeej tsis ntxim li. Tus txawj li cas lawv yeej ua kawg tswv yim tag yeej tsis chwv tsis raug. Ces lawv hais tias ntshe nkawd tus me nyuam no nyiam quaj yav hmo ntuj xwb nyaj tsis muaj mob dab tsi. Yav ntawd los mus ces nkawd ob niam txiv ces tab zov li ntawd los mus lauj, los mus txog ntua rau thaum uas nws txawj mus kev nruj nrheev ntawd xwb, ces ho tig muaj mob lauj. Mob zom taub hau zoo hlo ces mob plab haw quav, mob plab haw quav zoo hlo ces ho tig kub lub taub hau dua ua npaws tsis noj mis. Ces yeej tab ua li no los mus xwb, nkawd ob niam txiv kho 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 kho, ua nkawd lub neej mas kaub huam tag txom nyem tag rau nkawd tus me nyuam no, lawv yeej kho tsis raug li na. Ces nkawd yeej tab kho nkawd tus me nyuam no thaum uas txawj mus kev nruj nrheev ntawd los mus, kho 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 los mus txog ntua rau thaum nws muaj hnub nyoog li 8 xyoo 9 xyoos ntawd, ces zoo nkaus thiaj li mam ib nyuag uas kheev zog tsis tshua muaj mob zog. Tab sis thaum ntawd ces nws ho tsis noj mov tib tug me daj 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 ntseg ho pob ntseg khab saub lug li lawm thiab xwb. Tua tsheej tug qaib nrhiav qab qab rau noj los nws yeej tsis noj li, haus kiag ob diav kua ces ntuav txawm txua, nws quaj kiag lawm xwb. Yog hais tias Npauj Nyiag los mus rub rhe rau xub ntiag, ces nws mam li ntsiag mam li tsis quaj. Ho yog tias Tsav los mus rub rhe nws rau xub ntiag plhws zog nws taub hau tias me ntxawg, kav tsij noj nws thiaj li loj thiaj tsis daj daj ntseg los mas. Ces nws quaj los quaj ntaus los ntaus mas de Tsav tej ntsej muag, de tej ncaj npab, ntaus tej ntsej muag pob ntseg tej ntawd, mas ntaus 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 tso plhuav ces nws khiav los mus kiag rau Npauj Nyiag xub ntiag lawm xwb. Nkawd tus me tub Cim Xeeb no ces com viab thiab nkhaus tshaj plaws li, tsis paub hais tias xyov yog ua li cas rau nws lawm. Zoo nkaus li nws mas yeej muaj txoj kev chim tas li nyob rau nws lub siab li. Ces ob txawm muaj ib hnub, hnub ntawd ces Tsav los kuj tsis nyob hauv tsev lawm thiab, niag ntuj los los nag ces lawv cov niam tub txawm nyob rau hauv tsev. Ces nws thiaj li txawm hais rau nws niam uas yog Npauj Nyiag no hais tias, Niam, tshuav tsis pes tsawg xyoo ntxiv lawm xwb lauj, kuv twb yuav tau ncaim kuv txiv nej sawv daws mus. Ces nws kuj txawm hais li no tib tug me ntshaus ntsho. Ces Npauj Nyiag thiaj li txawm hais tias, Ab, Cim Xeeb, ua cas koj pheej hais dab tsi li koj na? Ces nkawd tus me tub Cim Xeeb no ua lub kua muag poob thav ces thiaj li txawm hais rau Npauj Nyiag hais tias, Niam, kuv twb tsis yog neb tus tub, tsuas yog tias kuv los nrhiav chaw so li xyoo puav, es kom txog kuv lub caij lub nyoog xwb ces kuv twb yuav mus kuv lawm. Nws quaj quaj ces nws kuj txawm los mus hais li no rau Npauj Nyiag, ces Npauj Nyiag kuj xav hais tias ntshe niag me nyuam yaus xav tau li cas ces lam hais li ntawd xwb. Ces Npauj Nyiag los kuj tsis thwm xav li thiab, Npauj Nyiag thiaj li txawm hais rau nws hais tias, Txhob xav dab tsi ntau, koj yeej yog wb tus me tub kawg, wb yeej hlub hlub koj kawg. Ces nws kuj txawm quaj quaj, Npauj Nyiag muab nws rub rhe lawm rau xub ntiag, ntxias ntxias ces ib pliag nws mam li tsaug zog rau Npauj Nyiag xub ntiag lawm. Hnub ntawd tsaus ntuj Tsav los txog ces Npauj Nyiag kuj txawm tham qhia rau Tsav hais tias hnub ntawd lawv nyob hauv tsev nws los hais li ntawd rau Npauj Nyiaj. Ces Tsav thiaj li txawm mus rub rhe nws los rau hauv xub ntiag hais tias nws hais dab tsi li ntawd rau Npauj Nyiaj uas yog nws niam, es nws yeej yog Tsav nkawd tus me tub tiag tiag, Tsav nkawd twb hlub hlub nws tas zog twb tsis cem tsis ntaus nws, es nws hais dab tsi li ntawd, kom nws tsis txhob hais tej lus ntawd ib zaug ntxiv rau nkawd hnov li lawm. Nkawd yeej hlub hlub nws kawg, lub siab yeej tsis kheev tsis xav cia nws hais li ntawd. Tab sis ib txwm thaum nws me los mas nws yeej ntxub ntxub Tsav tas zog, nws yeej tsis kam mus rau Tsav puag. Ces thaum ntawd mas nws yeej ntsia qhov muag tav toj zas rau Tsav xwb, tsis paub hais tias nyob rau hauv nws lub siab nws txoj kev chim yog dab tsi li, thaum ntawd yeej tsis muaj leej twg paub. Tsav hais lus tag rau nws los nws nti ua lwj ua liam, peem lwj peem liam plam plhuav ces nws khiav kiag mus rau tom Npauj Nyiaj lawm xwb. Nws mus khawm nkaus nws niam ces los mus pw kiag rau nws niam nrab qaum los yog xub ntiag ces nws zaum kiag tsaug zog lawm xwb ntag. Ces ob nkawd tus me tub Cim Xeeb no tab ua li ntawd los mus lauj, txij li thaum ntawd los mus ces nws tab nroo nws cov lus li no rau Npauj Nyiaj hnov tas li. Tab sis nws hais thaum twg mas nws ntsia ntsoov Npauj Nyiaj thiab nws ua lub kua muag teev yeem poob thuj nthav rau ntawd ntag. Txiav muag mas lub kua muag ntog lawv lam cuag li taum pauv daj poob ib yam li lawv hais xwb. Ces ob Npauj Nyiaj lawv tsis pom qab ua li cas lauj, mus nrhiav neeb tuaj ua neeb saib tag los lawv tsis pom qab yuav piav li cas rau Npauj Nyiaj nkawd li thiab. Tus tuaj ua los lawv tham lawv ib zaj, tus tod tuaj ua los lawv tham lawv ib zaj, vim rau qhov tias nyias muaj nyias txoj kev xav. Ces ua neeb no mas yeej tsis pom kiag ib txoj niag kev tho tog es koj yuav taug kev kiag mus hais es yuav mus pom li no na. Tsuas yog tias ua mus es koj lub siab xav los yog dab ua koj siab koj mam li los tham qhia xwb no ces tus tod tuaj ua los txawv li, tus tod tuaj ua los txawv li, tsis chwv tsis raug. Ces nkawd tus me tub Cim Xeeb no kuj txawm nroo nroo li ntawd los mus txog ntua rau thaum nws twb muaj hnub nyoog li 13 xyoos ntawd lawm. Nws twb yeej plhis suab hlo, ho zoo nkaus nws twb yeej loj kiag lawm tib tug me siab ntshua. Ces txij li thaum ntawd los nws mam li tsis nroo lawm thiab, txij li thaum ntawd los ces nws ho noj noj mov thiab nws ho tsis muaj mob tsis yuag li lawm, tib tug me npag npag ho muaj muaj nqaij tuaj lawm. Ces los mus txog ntua rau thaum uas nws muaj hnub nyoog li 15 xyoos, nto kiag ib tug me nyuam tub hluas zoo nraug ntxiag, ho hluas nkauj tej mas yeej nyiam nyiam nws tas zog. Thaum ntawd mas nws ho yog ib tug me nyuam uas lus tsawg tsawv thiab hais qhov twg qhov ntawd, thiab nws yeej yog ib tug me nyuam uas zoo zoo lus tas zog. Ces txawm muaj ib hnub lawv mus nram teb los txog tom ib tog kev ces nws kuj txawm los mus khaws tau ib rab niag riam qub qub xeb xeb, ces nws kuj txawm nqa los txog ces nws thiaj nqa mus rau lawv ib tug niag yawg kho. Hnub ntawd ces nws kuj tsis tuaj mus teb, nws kuj txawm mus zov lawv tus yawg ntawd mus rub lwj hlau rau lawv tus yawg ntawd ntaus hlau ib hnub kho tau nws rab riam, ces tshuav tawm ko lawm xwb, nws twb yeej muab hov tau dawb paug lawm. Tab sis niag hniav tseem tuab tuab ces tsis tau hov kom ntses xwb. Nws nqa los txog tsev ces thiaj li txawm los mus hais rau nws txiv uas yog Tsav no hais tias kom nws txiv ua tus ko rau no ces Tsav thiaj li txawm los mus tawm ko ua ko rau ces rab riam los yeej yog rab uas loj tsawv. Ces yeej muab ntaus nyias nyias thiab yeej ntse ntse ces muab coj los mus hov tau tib rab me hniav dawb paug. Ces Tsav kuj txawm tuaj mus ua tau ib lub hnab ntim zoo zoo rau tib si ces hnub ntawd ua tau rab riam ntawd ces nws kuj txawm tsis mus teb thiab. Hnub ntawd nws nyob rau hauv tsev ces nws kuj txawm muab nws rab riam ntawd coj los mus hov ib hnub nkaus, rab riam mas yeej ntse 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 hniav dawb paug xwb. Ces nws hov hov su los yeej tsis noj los mus txog ntua rau thaum uas hnub qaij li 3 moos 4 moos ntawd, ces nws thiaj li mam muab nws rab riam ntawd coj los mus tso rau tom qab hauv ncoo twb ywm lawm. Ces nws los mus zaum rau ntawm qab khav ces yeej los mus zaum tib tug dub nyo, yeej tsis nrog leej twg tham, yeej tsis nrog leej twg sib txuas ncauj txuas lus li. Nws tej phooj tej ywg ib phaum neeg tuaj dua kev hu nws los nws yeej tsis teb, nws yeej zaum nws twb ywm xwb. Ces ob hnub ntawd Npauj Nyiaj los mus ua teb ib hnub rov qab los txog tsev ces ua cas los txog nws zaum tib tug dub nciab ho zoo nkaus nws chim chim. Npauj Nyiaj los mus muab lub kawm txo plhuav ces thiaj li txawm ncaj nraim mus hais rau nws hais tias ua li cas zoo nkaus nws chim chim thiab nws ntsoos ntsoos es nws mob qhov twg. Ces nws yeej tsis teb Npauj Nyiaj li thiab nws cia li sawv dub lug mus rau hauv txaj lawm xwb. Npauj Nyiaj xav zoj hais tias ua li cas nkawd tus tub no yuav mus coj txawv tag npaum li no, hnub no nws nyob hauv tsev ib hnub es ua cas zoo nkaus nws yuav chim tag npaum li no yog ua cas. Npauj Nyiaj lawv kiag qab mus txog rau hauv txaj, nws mus kauv pam twj ywm ces nws mus quaj quaj. Thaum uas Npauj Nyiaj mus rub rhe daim pam saib nws mas zoo nkaus nws chim chim tas zog, tab sis nws tig tuaj mus saib Npauj Nyiaj, ces nws ua ob lub kua muag tawv yees, ho kua muag ces ntog lawv lam ib yam li thaum uas nws tseem me, es nws muaj muaj kev chim ntawd muaj muaj kua muag ntawd na. Ces Npauj Nyiaj mus hais lus tag rau nws los nws yeej tsis teb Npauj Nyiaj, ua lub kua muag poob dawb vog rau Npauj Nyiaj xwb. Ces Npauj Nyiaj kuj txawm rov qab los mus rau tom no qhov cub tom no los mus ua hmo noj lawm. Ua tau hmo mus tsa los nws yeej tsis sawv los mus noj hmo, nws pw tib pob quaj ntsuj ntshiv xwb. Tsav ho los mus tsa los nws tej niag tsaug taw, tej niag tshab nrig ua qhov muag dub nciab rau Tsav yeej ntsia tsis tau Tsav li. Lawv ib txwm Tsav yeej hlub hlub nws, Tsav yeej tsis tau cem tsis tau ntaus tsis tau yws nws ib los, ces Tsav kuj txawm cia li ywj nws siab, Tsav kuj rov qab los mus zaum rau tom qhov cub lawm. Hmo ntawd ua tau hmo tsa los nws tsis kam los noj hmo, lawv noj hmo tag ces Npauj Nyiag kuj txawm rov qab los mus hais rau nws hais tias seb nws puas noj mov, yog noj mov ces Npauj Nyiag mam li hais ib tais los rau nws noj ntawm txaj ntawd. Los thaum ntawd nws tig loo los mus saib kiag Npauj Nyiag ua ob lub kua muag ntog dawb vog rau ntawd, ces nws rov qab khooj kiag rau hauv ncoo lawm xwb. Lub sij hawm ntawd Npauj Nyiag los tsis pom qab ua li cas, Npauj Nyiag los mus daus tau ib tais mov los txog, ces nws yeej tsis kam hais noj li thiab. Npauj Nyiag kuj txawm maj mam daus los cev rau nws noj, ces nws lam noj li ob peb nyuag diav ntawd, nws quaj quaj ces nws kuj txawm tig rau sab tim phab ntsa lawm. Npauj Nyiag kuj txawm rov qab rub rhe nws los nug nws ob peb los hais tias nws chim qhov twg, nws tu siab qhov twg, es ua cas nws tsis hais rau Npauj Nyiag nkawd ua niam ua txiv. Los thaum ntawd nws tig loo los mus saib Npauj Nyiag ua lub niag qhov ncauj pluav pluav moov moov, kua muag poob dawb vog, ces nws tig loo rov qab rau sab tid yeej tsis hais ib lo lus li. Ces Npauj Nyiag los yeej tsis pom qab hais tias nws chim qhov twg, yeej tsis pom qab hais tias nws npau taws qhov twg, nws tu siab qhov twg. Ces Npauj Nyiag nug nug los nws tsis teb, ces Npauj Nyiag kuj txawm mus nce chaw pw lawm. Hmo ntawd los kuj txawm pw pw txog li ib tag hmo dua thaj tsam li ntawm 2 moos ntawd, ces nws kuj txawm thau hlo nws rab riam uas nws muab tso rau ntawm hauv ncoo ntawd los no na. Thau hlo nws rab riam ntawd ces nws maj mam los txog ntua rau ntawm Npauj Nyiag nkawd txaj ntawd. Thaum ntawd ces Npauj Nyiag thiab uas Tsav nkawd yeej tsaug tsaug zog, nkawd yeej tsis hnov nws los, yeej tsis paub hais tias nws los li. Ces tos nco xwb ces Npauj Nyiag hnov Tsav qw ib niag suab hais tias, Leej twg tua kuv os? Thaum ntawd ces hnov vij voog ho tsuas hnov tsij tsuaj xwb lauj, yeej tsis paub hais tias yog leej twg li. Npauj Nyiag thiaj li mam qw zej qw zos hais tias kom lawv pab muaj neeg phem. Ces Npauj Nyiag ob tug tub uas yog Tub Xwm nkawd ob tug tub ntawd mam li sawv pem txaj mam li nyem lub niag teeb ntiv pem los. Ces ua cas tsis yog leej twg ho yog Cim Xeeb lauj. Ces nkawd thiaj li txawm qw suab tuag ntho tias, Cim Xeeb, koj ua dab tsi li koj rau txiv? Thaum ntawd Npauj Nyiag mam li ntsia ua li cas yog Cim Xeeb, tab sis tib lub ntsej muag dub nciab ho zoo nkaus nws chim li chim quaj li quaj. Npauj Nyiag thiaj li txawm hu kiag hais tias, Me tub, koj ua dab tsi li koj rau koj txiv, koj muab koj txiv tua dab tsi os? Thaum ntawd ces Cim Xeeb cia li tig loo los mus rau tom qhov cub tom no los mus qhib plho lub qhov rooj txuas tawm plaws mus rau nraum zoov lawm. Lub sij hawm ntawd ces Cim Xeeb ob tug tij laug kuj tsis kam raws Cim Xeeb mus, tsam ib pliag ces Cim Xeeb ho muab nkawd tua vim rau qhov hais tias Cim Xeeb los nqa rawv rab niag riam. Ces ob lub sij hawm ntawd ces Tsav tuav rawv cov niag qhov nqaij, pos rawv cov niag qhov nqaij ua rhuj rhej yuav tuag tsis tuag ho ntsaj hawm hws ntawd. Ces Npauj Nyiag mam li los mus khawm nkaus Tsav los mus puag Tsav los mus npog cov qhov ntshav, cov niag qhov riam ntawd. Ces nkawd ob me kwv tij thiaj li mam li ho hu zej hu zos hu kwv tij neej tsa lauj. Thaum ntawd ces cov nyob ze ib puag ncig ntawd mam li sib tw khiav tuaj mam li sib qw zej qw zos ces nrov ncha thoob plaws zos ces zej zog mam li sib tw tuaj saib. Ces thaum lawv tuaj mus txog coob coob ntawd ces Tsav cia li ua ib tug niag uas tsis tshua meej pem. Ces Tsav thiaj li mam los mus tham qhia teeb meem txhua tsav txhua yam ua tab ua tau rau lawv sawv daws mloog lauj, ntshe dab qhib qhov ncauj dab ua lawm thiab los ua cas lauj. Ces lawv sawv daws mam li paub txog tej xwm txheej li no. Thaum ntawd ces Npauj Nyiag cia li zaum tib pob quaj chim chim lub siab los tsis pom qab ua li cas. Ces Tsav thiaj li txawm hais rau Npauj Nyiag hais tias tej zaum nkawd tus me tub Cim Xeeb no ces ntshe yog tus hlob Xwm uas yog Npauj Nyiag tus txiv uas yog Xwm no los mus thawj ua nkawd tus me nyuam, thiaj li txawm rov qab los mus pauj kev chim rov qab los mus ua li no rau nws xwb. Vim rau qhov hais tias thaum uas nws rua qhov muag saib nkawd tus me tub Cim Xeeb, thaum uas ob tug tub nkawd nyem lub teeb ntiv los ntawd, mas tus ntawd yeej tsis yog Cim Xeeb, yog kiag Xwm lawm ntag. Nws mam li los mus tham qhia li no rau lawv niag npau ntshav rhuj rhi rau ntawd, ces lawv thiaj li mam ntseeg hais tias yuav tsum yog li ntawd vim rau qhov tias ib txwm thaum me los mas yeej kus kus kev, thiab yeej ib txwm ces com viab ua li ntawd rau nkawd thiab yeej ib txwm ntxub ntxub uas Tsav no tas zog. Ces lawv sawv daws thiaj li mam muab ntaus nqi mam ntseeg li no. Ces Tsav kuj txawm los mus tham lus pes tab pes tauv niag ntshav npau rhuj rhij li ntawd ib nyuag tsam, ces Tsav thiaj li ho txawm tag lub neej txoj sia thiaj li txawm tuag lawm. Ces ob lawv sawv daws los kuj ho ntshai mus nrhiav tub Cim Xeeb thiab lauj. Thaum ntawd los tseem tsaus ntuj tsis tau kaj ntug ces lawv twb tos tos twb kaj ntug ntawd lawm, lawv mam li tso neeg mus nrhiav mus hu tub Cim Xeeb. Ces Cim Xeeb khiav mus rau pog tim ib lub niag dawm roob pob tsuas nyob ntawm lawv zos ntawd ntsia ntsoov mus rau pog tid ces Cim Xeeb cia li mus muab riam nkaug Cim Xeeb tuag rau tid lawm. Ces lawv mam li mus nrhiav pom Cim Xeeb nyob rau tid ces Cim Xeeb twb tuag tib tug niag txhav qhi ho ntshav liab pes vog tid thiab. Ces lawv mam li ho mus kwv Cim Xeeb coj los mus ua dab ua qhua. Ces muab Cim Xeeb coj los mus pam rau tom uas pog thiab yawg uas yog Tshuav Pov nkawd tsev, ho muab uas Cim Xeeb txiv uas yog Tsav no ces pam rau hauv Npauj Nyiag nkawd tsev. Ces muab ua dab ua qhua los tau li ob peb nyuag hnub ntawd ces kuj txawm muab nkawd ob txiv tub sam sab muab coj mus faus lawm. Ces twb los mus tau li ob peb hnub tom qab ntawd ces Npauj Nyiag mam li los mus xav xav tej lus uas Cim Xeeb hais rau Npauj Nyiag hais tias Cim Xeeb tsis yog nkawd tus tub, es Cim Xeeb tsuas los mus nyob li ntu puav txog nws lub caij ces nws yuav rov qab no. Npauj Nyiag mam li los mus xav txog tej no, mas Npauj Nyiag yeej tu siab kawg nkaus mam li paub hais tias Cim Xeeb nws yog leej twg. Es nyob li zaj no, ncua peb ces kuv tsuas muab tham los tso tseg txij li no xwb. Ua tsaug ntau ntau rau nej cov niam cov txiv tsoom nkauj muam kwv tij phooj ywg tsoom mloog txhua txhua leej txhua tus uas nej sawv daws tau qee lub caij lub nyoog koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Kuv tsuas thov foom kom nej sawv daws mloog lawm tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Es nyob li zaj no ces kuv tsuas muab tham los mus xaus tseg txij li no. Cia peb mam li ho sib cog mus sib ntsib dua nyob rau lwm zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Sawv daws nyob zoo.